Pasian deihna a zuite in gupna a ngah ding uh a, a zui lote in gupna ngah lo ding uh hi, cih nuntakna Pasian kammal tuni in i lungngaih dingin ah kong teel masa hi. Khristu sungah kong it zui nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho nihna sungah gupkhiatna i ngah theih nading hong lah lampi in ah Jesu in a zuih a tutsa lampi ahi a Pa thu a manna hi. Pasian in mihoihte lamhilhin a kiniamkhiat mite lampi man totpih in a zia a tong a hilh Topa ahi hi. Tua tuni i sim Lai Siangtho masa pen Babylonia gamah Israel mite salin om laitaka kamsangpa Ezekiel in ah a thuhilhna, amah in Pasian thupiakna tawh Israel mite gamtat siatna uh pan kikhelin Pasian a zot kik nading a hanthotna zong ahi. Tua manin ah kamsangpa Ezekiel in ah bangzah takin itna tawh, deihsakna tawh a gen hangin ah Israel mite um zo lo, sang zo lo, muang zo lo in ah taksang zo tuan lo. Tua banah amaute in kamsangpa kiangah Pasian thupiakte i zuih suk, i zuih toh hangin kimanna bang om ahi hiam? Bangzah takin i hanciam hang, i pu i pate mawhna hangin Pasian in eite dan hong pia hi. Nungsang hong piak ding dan khiam tuan lo ding hi. Pasian pen muan ding hi lo hi. Amah in thuman loin eite tungah thu hong la nuam, dan hong pia nuam Pasian ahi hi. Hong ci behlap zaw lai uh hi. Tua ciangin Pasian in ah, hih bangin thuman loin a gamta kua ahi hiam? Kei ka hi hiam, note na hi uh hiam? Note gamtat bangin a gamta ding, note ngaihsut bangin ngaihsun dingin hong sa lawmlawm na hi uh hiam? Lawmlawm uh teh, ci-in ah khasia kawmkawm. Keimah in mihingte sihna a lungdampa hi keng. Na mawhna uh pan kisik kikin nuntak ding uh a deih na Pasian ahi hi, hong ci ngen uh. Tua banah note in Pasian teeltuam minam na hihna hangun na kiphasak uh a, Moses thukhamte na zuih uh hangin mawhna pan na kikhel ding uh tuiphumpa Johan in hong hilhnate na nial veve uh hi. Tu-in kei hong gen thute zong na nial lailai uh hi. Ka Pa kiangah lo kuan mah ning ci napi-in ah a kuan lo pa tawh na kibang uh hi. Na kam uh tawh Pasian na sang uh a, na gamtatna uh tawh nial na hih manun, note in gupkhiatna i pualamah a om ding a teel na hi uh hi. Na Topa Jesu in ah hong ci hi. Ahi zongin mawhnei mi hi ci-in na simmawh uh mite tuiphumpa thuhilhna umin kisik kik uh a, ka thugente zong um uh hi. Tua ahih manin a masa in Pa thu nial napi-in a lungsim kikhelin Pa sawlna a mang kik tapa tawh kibang hi, hong ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tuate kua hiam? Siahdongpa Matthew te, Zacchaeus te, Samaritan numeite, Mary Magdalene te, tua le a dang tampite kikhelna zong hong lak kik pah hi. Tua le thu naute, Pasian in ah Israel mite ama mi dingin teeltuam a thupha pia in, panpih den napi-in hih zahtakah Pasian langpang a mawhna bawl lawmlawm uh ci-in ah Israel mite i mawhsak kha ding hi. Eite zong khat veivei amaute mah bangin ah tuahsiatna, kamsiat, leisiatna, damlohna, sukna, baina khatvei i tuah khak ciangin ah i lametnate hong tangtung loh ciang, ka pu ka paute mawhna hang maw, ahih kei leh a beisa ka gamtat khialhnate ahi tam, Pasian in hih zahtakah ka tungah siatna khatna hong tunsak ci-in ah i gina loh lam kithei kha loin Pasian pen a gilo, mawhna tawh kizui a mawh nei mite dan a pia pahpah danin ah ngaihsunin nuak bawl nungngatin ah i taisan kik kha hi. Tua pen eimah lungsim bang Pasian a nei ding i sak hang man hi a, i khialhna pi pen hi ci-in ah tuni-in phawk siam ni. A taktakin ci leng Pasian a bawlsa mihingte khat nangawn a kisiat ding, mawhna sungah si ding a deih lo Pasian hi. I mawh i khialhnate pan kisikin ama kiang i ciah kik ding, i zot kik ding, ama i itna lim le vang nuai i om kik ding bek a deih Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah kei hong itin ka thupiakte a zui mite tungah itna kip a lakpa ka hi hi, ci-in ah Topa in ah tuni dongin ah eite tungah hong hanthawn lai hi. Pasian in mihingte hih zahtakin hong it ahih leh mihingte a kisiat loh nading ama thu a mang tawntung dingin hong bawl thei lo ahi hiam zong i ci kha ziau ding hi. Hong bawl thei lo ahi. Ahi zongin sia le pha khen theihna Topa'n hong piak khit nungsang mihingte lungsim suak taktak a amah it ding, a thu i man ding a deih Pasian ahi hi. Cihnopna, ei utna, deihtelna om lopi-in ah Pasian zawhthawh thu tawh, aana tawh hong gum lo ding, hong tan lo ding cihna zong ahi hi. Tua ahih manin ah Misiangtho Augustine in ah nang tawh loin ah Pasian in nang hong bawl hi, ahi zongin nang lo tawh Pasian gupna hong pia lo ding hi, hong ci ngiat hi. Ama i nuntak ciang tawh gen ding hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna ah ngimna hoih, lungsim hoih neih ciang bek tawh kicing loin ah sepna hoih le nuntakna hoih tawh picinsak ding ahi hi, ci hong phawksak hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian deihna telin i zuih zawh nading Sala Lai Siangtho atpa tawh kibangin Topa aw, na zia na tong a thei ding hong bawl inla, na lampite kei hong hilh in, na thuman thutak sungah kei hong paipih in. Bang hang hiam cih leh nangmah in ka kihotkhiatna Pasian na hi hi, ci-in ah a gente ni. Tuni Lai Siangtho nihna sungah Misiangtho Paul in note in Khristu lungsim puak zia le ama zia le tong na nei un. Tua lungsim puak zia in Khristu in Pasian hi napi-in amah kiniamkhiatin mi bang hong piang, sila lim hong pua, singlamteh tung nangawn ah si ding ci bang hong teel, hong ci ngiat. Tua banah Misiangtho Paul in ah ka deihna, ka lungnopna a kicin nadingin note kipumkhat un, ci-in ah hong thum hong tau in ah hong ngen nget lai hi. Bang hang hiam cih leh ei mihingte in ah nuntakna Pasian kammal a za a ngaite bek hi loin ah a nuntakpih le itna masuanin sepkhiatna tawh gah hoih gah pha a gahte hi nadingin ah hong deihna tawh Misiangtho Paul in hong hanthawn hi. Tua ahih manin nisim naisim nuntakna Pasian itna tawh i thalakhiat ding, cina luna, silh le pen, nek le dawn ding a nei lo, huhna kisamte i huh ding, kha lamah thanemin a lungleng a khuangai, a damlo khate a zong a kem le a huhte hi zawh nading hanciam ding. Upna le gamtatna, genna le hawmna, geelna le sepkhiatnate a tonkhawm diamdiam ding hi. Tua in ah Topa i zia le tong, Khristian nuntak zia hi pah hi. Tua Misiangtho Paul in ah Philippi khua thuzuite tungah kitot kiselna, kithutuah lohna om khak ding lunghimawh ahih manin ah, tua bang a pian khak loh dingin kuamah in midangte sangin a lianzaw in kingaihsun kei ta peuh un. Jesu Khristu sungah unau khat hi mah bangin a lianzaw a neuzaw cih bang om tuan lo hi hang. I vekpi in kibang, tua ahih manin ah kuamah in ama phattuam nading bek ngaihsun kei hen la, midangte phattuam nading bek ngaihsun nei zaw ta hen, ci-in ah hong hilh hi. Tua banga i hih zawh nadingin zong mihing tapa in midangte na a sem ding le mi tampi a hotkhiat nading, Pasian deihna bang a hih ding le sila bangin ah hong sem in ah a nuntakna a pia ding a hong pai hi. Tua manin ah, Pa aw, na sawlna khempeuh ka sep loh khat beek om loin a vekpi in ka zo zo hi, man khin ta hi. Hong ci ngam i Topa Jesu Khrist etteh dingin ah Misiangtho Paul in hong gen. Tua ahih manin kiniamkhiatna tawh a Pa thu mangin singlamteh tungah a sihna tawh a sangbel itna hong lak Gumpa le Honpa i To Jesu etteh ding mitsuan ding hi hi. Na misiangtho tampi takte in ah a si a nai tawh gentheihna tawh cilphihna, gilkial dangtaknate tawh thongkian bawlsiatna thuakin sihna a thuakna in hih Topa i lim le mel sunin ah a zia tong a zuite hi hang. Tuni nang le kei a ding pah hi. Tua le u le naute, misiangtho Paul in Philippi khua thuite tungah a gen mah bangin tuni nang le kei i khua i tui le mun tuamtuam gam tuamtuam a om thuzui a kuamah peuh tungah hong hilh lai ahi hi. Kuamah kipeng thei lo hi. Kam sungah le ha kipet thei hi, hi manin ah pawlpi sungah khat le khat kithutuah lohna, kilem lohna om khak le zong Pa Topa sungah unau sanggam khat i hihna phawkin ah Topa maitang zahtakna tawh khat le khat i mawhna, i khialhnate kimaisakin kingaidam siam ni, ci-in ah kong ngen tuah lai hi. Tua in ah a picing Khristian nuntak zia hi a, Topa totsa sialsa lampi zuihna zong ahi hi. Na thu i naute, tuni lungdamna Lai Siangtho sungah unau nih a pa in lo kuan dingin a sawlna thu i za hi. A masa pa in a tungin nial napi in a lungsim kikhialin nungkuan kik veve hi. A nihna pa in kuan ning ci napi kuan lo hi. Tua hi a, thu i naute, hun khat lai-in ah mawh nei, misia, mi poi, mi gilo ci-a i ngaihsutte in ah mawhna sungah tualbualin nungta kha ta mah leh Pasian sapna sang nuam lo, thudon loin om kha mah uh hi ta se leh lungdamna thu a zak khit ciangin a kikhel uh a, Pasian deihna bangah gamta kik mite pen a tapa masa pa tawh kibang hi. Tuni Lai Siangtho sungah zong mawhneite, siahdongte le numei paktatte Topa nuntakna kammal sansiam zuihsiam khel uh a, Topa gam sungah a lut masa. Mawhna khuamial sungah om eite in zong Mary Magdalene, Misiangtho Augustine, guta hoihpa le tapa taimangpa, Misiangtho Paul te mah bangin ah a hun napi-in a kikhelin Topa kiangah zuan siamte hi ni. Tua le tuni Khristian nuntakna ah Topa Jesu nung a zuih siam pen, a nuntakpih siam pen kuamah dang hi lo, i Tonu ahi hi. Tua ahih manin Tonu in ah Topa lungsim pen tel pen, zuih siam pen, picingsak pen. Hi manin ah Tonu huhna thungetna tawh i leitung lenggah huan hi, i pawlpi sungah Topa deihna bangin a nungta a, amah le midangte a ding na hoih na pha i sep zawh nading hanciam ciat ni. Eite in ah Samaritan mihoihpa gamtat zia etteh siam ni. Pasian a um lopa gamtatna Pasian in sangin ah, Pasian a um hang lampi a mi tuahsiapa a huh lo, Pasian a umpa nuntakna Pasian in pakta tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a umpa in sepkhiatna nei lo hi. Pasian a um lo hang sepkhiatna neipa nuntakna hoih zaw in, a hoih penpen in umin sepkhiat ding Pasian deihna hi ci-in ah tuni-in ah nang le kei in ah phawk siam ni. Tua manin siatna pan hoihna phatna lamah khelin a hoih a kip tawntung nuntakna Topa tawh a luahkhawm dingin ah hoi ni. Mi kim khat ah Pasian tanu tapa ka hi, gupkhiatna ka sang khin ta, bangbang mawhna ka bawl ta zongin gupna ka tan thei nawn kei ning, a ci ziauziau. Thukham zong zuih kul lo hi. Vangam tun nading gamtat hoih gamtat pha kisam tuan se kei, ci zong kiom le. Kei muhna hihte pen kam bek tawh Pasian na sapna sangin a gamtatna uh tawh a nial mite kha tam maw ci-in ah ka lunghimawh liuliau hi. Tua ahih manin Topa mahmah in, Topa, Topa hong ci khempeuh vangam nuam lut kim lo ding. Vantung a ka Pa deihna bang gamtate bek lut thei ding hi, hong ci ahih manin ah gamtat hoih gamtat pha pen Khristian picing nuntakna sungah a kisapna i mu a, nawlkhin thei ding ci lo hi. Pai kei ning ci nial khin napi a khonung ciangah a lungsim khel a pai Uzopa mah bangin tuni nang le kei eite khat ciat zong i sikkikna lungsim siangtho tawh Topa kiang zuan kikin gamtatna hoih, gamtatna pha tawh ama deihna bangin i nuntak zawh nading hanciam ciat ni. I nuntak sung tawntung Topa nungzuih siam ni. I kam bek tawh hi loin i nuntakna mahmah tawh Topa a cite i hih zawhna hanciam ni. Tua ahih manin i nuntakna sungah thumanna in ah Topa Jesu tuaksa gupkhiatna lampi le ama nuntak zia hi a, i Khristian nuntakna ah thumanna in ah Topa Jesu etteh siamna le nuntakna lampi ahi hi. A za ngai khempeuhte tungah Topa in van thupha le taksa thuphate hong pia kim ciat ta hen. Tuna i biakpiaknate zong sawm hi.